Komið sæl aftur og velkomin með okkur í þennan kosningaþátt M4 sem við tökum upp hérna á veitingahúsinu Strikinu. Við höfum verið að ræða málefni landsbyggðanna og boðið fulltrúum frá öllum stjórnmálaflokkum í norðaustur og norðvestu kjördæmi að tala við okkur. Við höfum talað við fimm nú þegar og nú komið að síðustu viðmælendunum í þætti kvöldsins. Það Steingrímur J. Sigfússon, oddviti í norðaustur kjördæmi og Bjarni Jónsson sem skipar annarsætið í norðvestur. Verið þið velkomnir. Já, gaman að sjá okkur hérna. Við ætlum að opna á einni laufléttri. Við erum svolítið að einbytta okkur að byggðamálum og auðvitað eru stjórnmálaflokkarnir væntanlega 80-90% sammála ýmislegt. En hvernig myndið þið skýra sérstöðu vinstrihreyfingarinnar græns framboðs í byggðamálum? Og ég byrja það. Já, við erum náttúrulega með sterkar rætur á landsbyggðinni. Norðaustur kjördæmi og norðvestur hafa verið með sterkustu kjördæmi eða sterkustu kjördæmi flokksins. Og við höfum lagt mikla áherslu á uppbyggingu og að jafna skilyrði þeirra sem búa á landsbyggðinni. Við erum eindreginn stuðningsmaður þess að bæta og byggja upp innviðina og við höfum stutt við nýsköpunarverkefni og atvinnu þróun á landsbyggðinni eins og við höfum alveg getað það. Auðvitað með okkar áherslu að leiðarljósi, fjölbreytni og... En við erum líka vinstrisinnaður flokkur sem vill jafna kjör og jafna aðstöðu og það tekur til byggðamálanna sjálfsögðu líka. Við viljum jafna þann aðstöðumun sem búa við. Varandi það að koma börnum til náms og sækja sér þjónustu og svo framvegis. Þannig að við erum róttækur jafnaðar byggðastefnu flokkur. Heldig, maður bæta við sko, það þetta með að geta jöfnur og þá horfum við náttúrulega eins og á landsbyggðina versus höfuðborgarsvæðið og landið allt og þetta með jöfnum tækifærin, það var að tala jöfnum tækifærin og það náttúrulega líka það að fólk á landsbyggðinu og fólk sem vill búa á landsbyggðinu hafi jöfn tækifæri til þess að bara búa sér gott líf og vinna með það sem í kringu sig og tala ekki yngra fólki sem vill setja stað á landsbyggðinu eða búa þar áfram og slíkt að öll umgjörðum sé þannig, svo góð heilbrigðisþjónusta, samgöngurnar séu í lagi, bara allir innviðirnir sem að Steingrímur nefndi, þetta þarf alltaf að vera til staðar til þess að skapa þessi jöfnu tækifæri og þar erum við alveg, held ég. Þarf að ákveða hvaða landsbyggð á að vera í byggð og hver ekki? Nei, ég finnst að fólk eigi að taka ákvörðun það sjálft og ég hef aldrei hitt þann stjórnmálamann sem tilbúinn til að dæma einhverja byggð til dauða. En það ósanngjarna eru þetta að koma ekki hreint fram og segja þá þessa þjónustu treystum okkur til að tryggja og bjóða upp á. Ef við gætum ná samkomulega það að skilgreina það svona grunnþarfir og þá grunnþjónustu sem verður að vera til staðar í lífanlegri byggð og síðan gerir fólk það upp í sig sjálft. Hvort það vill svo höndla gæfuna þar eða ekki. Það er það sem maður heyrir dáltið á ferðalögum sínum, að fólki finnst ekki alltaf komið hreint fram við það. Að það sé ekki mikill vilji til að styðja við baki á því, en samt vill engin beinlínis segja. Að það þá er talað þetta að aðgera leysi er líka aðgerð. Það er líka aðgerð, það er nefnilega alveg rétt og mörg afskektari byggðalög, þau upplifa sig svolítið í þessari klemdu stöð. Það segir engin við þau beint að menn hafi ekki trú á framtíðinni. Mynduð þið gera það? Kemist í ríkisstjórn, mynduð þið ákveða hvaða eða hvernig þjónusta hvar og tala þá reynt út? Ég segi fyrir mig að það ákveðum byggðalög sem að ég legg bara mikið upp og að segja byggð. Það sé hann að ég kjartað mig þarna og ég tala ekki um þessu við erum með Árnesefn og fleiri sæði það sem bara þjóðum vill að segja byggð og segja stutt við og gert betur þetta en er gert í dag. Og svo maður líka að horfa bara þessi almenn eins og lýðréttindi og mannréttindi og þá nálgun að bara réttindi íbúa óháð búsetu til þess að hafa mögulega til grunn þjónustu og að hérna lifa allt annað og þá er líka komið að hlutir ekki sveitafélagan og hvernig þau kom inn í þetta og hvernig þeim er búin tækifæri til þess að geta sinnt sínum íbúðum. Þú nefnir þetta sveitafélagin, það er mjög áhugavert við þungsefni. Við erum svona aðeins að velta fyrir okkur þessu sambandi ríkis og sveitafélaga. Þessi verkaskipting þar á milli, nú tala sveitafélagu oft það eða forsvar sem þeirra þessi sniðir hans í þröngur stakkur þegar kemur að fjármagni til dæmis. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur þetta samband, hvernig má bæta þetta samband milli ríkis og sveitafélaga? Ef mér fyrst bara aðeins nefnir samt við svona þessar veiku byggðir, að við sýndum þannig í verki á síðasta kjörtímabili að við viljum reyna að snúa vörn í sókn og við hófum þetta verkefni brothættar byggðir og fólum byggðastofnun með fjármunum að aðstoða veikustu byggðarlögin og vinna sérstaklega með íbúunum og lögum til veiðiheimildir til að menn gætu snúið vörn í sókn á Raufarhöfn, Reykdalsvík, núna Grímsey og svo framvegis. Og það ánægjulegt að sjá að þetta er að ganga bara býsna vel. Varandi samskipti ríkis og sveitarfélaga, þá er það bara sífellt viðfangsefni. Ég vil svolítið reyna að tala fyrir þeir nálgun að við hættum að vera svona upptekin af þessu sem tveimur aðilum. Af hverju nálgunst við þykir bara sem
hið opinbera á Íslandi sem saman ábyrgt fyrir velferðarsamfélaginu og finnum svo bara út með sanngjörnum hætti hvor þarf hvað í tekjur með að við þau verkefni sem hann með og reyndar það svo að í nýjum lögum opinber fjármál þá gert ráð fyrir því að þessi samvinna fjárhagsleg samskipti verði miklu nánari. En þetta hlýtur að vera alveg gríðarlega mikilvægt og við heyrum forsvarsmenn sveitarfélaganna lýsa næstu því ríkisvaldinu sem andstæðingum. Ég er búin að starfa í sveitarstjórnarmáli mjög lengi og ég 14 ár verið í sveitarstjórn og verið að vinna að málefnum bæði míns eigin sveitarfélags og landshluta og svo náttúrulega að verkefnum á landsvísu. Ég held þetta samtal sem sé svo sem ágætt og köflum þetta svona ákveðið núningu líka eins og með tekjustofnunum hlýtt við höfum verið að benda á þar að breikka það samstarfaðis og þeir kannski getur að tala meir ferðaþjónustu eftir, sveitarfélög þurfa að hafa meiri tekjur af að þeirri atvinnugrein til þess að hafa ennþá meiri hvata í sko innviða uppbygginguna. Þetta mjög góða punktu með ferðaþjónustuna sem ég fór nú aðeins að grípa inn í hérna. Hvernig, hvaða leiðir sjáu þið fyrir ykkur í því að tryggja að sveitarfélög fái meiri tekjur af ferðaþjónustu? Það náttúrulega ýmsar leiðir eins og hérna eitt geti nefnt sem að sko bara aðeins halda áfram með samskipti ríkis og sveitarfélaga eins og ég var á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga daginn. Það sagði fjármálaráðherra talandi við sveitarstjórnarfólkið, já, heyrðu, þið þurfum ekki að keyra nema 10 mínútna radíu hérna í kringum Hilton til að sjá alla framkvæmdina, allt sem er að gerast og alla tekjur sveitarfélaga er að fara að fá sko. Þá þessi 10 mínútna radíus fær í kring. Þetta svolítið síðan mismunandi eftir svæðum á sveitarfélögum hvað eru möguleikarnir liggja og þess vegna þarf líka þá að jafna þetta enn frekar og breikka held ég þetta samstarf tekjulega ekki síður verkefnana. Ég má bæta við sko þá held ég að við gætum byrjað með því í öllu falli sem við reyndar leggjum til í okkar kosninga áherslum að við endurskoðum að hækkum gistináttagjaldið og setjum það á í þrepum eða hlutfallslega miðað við verðgistingar og við höfum verið talsmenn þess að taka líka upp komugjöld á farsæðan að minnskosti yfir há annað tíman og þessum tekjum teljum við að ríkið eigi að deila með sveitarfélagunum svona til helminga. Og jafnvel þannig, ég verið að skoða þetta með gistináttagjaldið og hvernig það kemur út, að sveitarfélagin fái alltaf óskertar svona fyrstu 5-10 miljónirnar, síðan deili með afgangum til helminga. Þá njóta litlu sveitarfélagin þess sem að kannski er ekki með mjög mikla gistingu, en eru með heilmikla byrðar af ferðamannaströmm, dags ferðamennsku og svo framvegis. Þannig að þetta er orðið mjög brýnt vegna þess að það gætir óþreyju meðal sveitarfélaganna bara sem er að kikna undan álaginu af þessum mikla vexti í ferðaþjónustu. Það eru mörg sveitarfélög sko, fylgir bara, já, bara í bara skútsarheppur sem nefnir nú í þínu kjördæmi og önnur í mínu það sem að bara lítið sveitarfélög sem er að fá gríðlega ferðamannaströmm og það er alls konar kostnað sem fylgir bara að halda utan um þetta hvort sem það er sorphörgun eða önnur þjónusta. Þess vegna tölum við nú stundum landsbyggðirnar í fleirtölu og komast það svolítið áhugaverð nálgun af því að þær eru svo ólíkar í eðli sínu og Skútustaðahreppur með Mývatnssveit en samt er sveitarfélagið í Kröggum þrátt fyrir gríðarlegan ferðamannaströmm. Svona sem dæmi sem en við höfum hraðaspurningar. Við ætlum við hraðaspurningar. Eru tilbúnir í það? Við erum stundum við klár. Ok. Komum svo strákar. Svo bara já og nei. Munt þú beita þér fyrir því að ríki finni leiðir til að niðurgreiða innanlandsflug? Munt þú beita þér fyrir fækkun sveitarfélaga á Íslandi? Telur þú að allir Íslendingar eiga jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu? Munt þú beita þér fyrir því að orka sé nýtt einungis á því svæði sem hún er framleitt? Vilt þú að sveitarstjórnir hafi óskorðað ákvörðunarvald í skipulagsmálum? Munt þú beita þér fyrir því að fjölgun ferðamanna verði dreifðar allt land? Munt þú beita þér fyrir því að háhraðatenging sé mögulega öllum íbúum landsins? Á flugvöllurinn að vera áfram í Vatnsmýrinni? Telur þú að hækka þurfi styrki til landbúnaðar á Íslandi? Á akvaðavægi að vera jafnt milli allra landsmanna? Munt þú beita þér fyrir eflingu háskóla utan höfuðborgarsvæðisins? Telur þú að þú þurfi að breyta kvótakerfinu í grundvallaratriðum? Já. Það var svolítið skemmtilegt. Ég veit að það er stundum erfitt að segja bara já og nei, en stóðu ykkur mjög vel. Þið voru nú sammála vel flest. Það var eitt hérna, það var í byrjun, það var með fækkun sveitarfélaga, Bjarni. Þú svaraði því játandi, þú væri til í að fækka sveitarfélögum. Steingrímur, þú sagði nei við því. Ef við getum svona örstuð kannski sagt, hvers vegna vilt þú fækka því? Já, sko,
Ég var nú framkvæmdastjóri einn af stærstu sameiningu Íslandssögunnar hérna í Skagafirði þegar voru saman 11 sveitarfélög og það svo sem gengið mjög vel og víða gengur þetta vel upp landfræðilega slíkt annars staðar eru landfræðilegar aðstæður öðruvísi svo erfitt að ganga reynda sko mikið gegn vilja fólks það verður að vera vilji til staðar til þess að þetta virkilega heppnist en svo það ríki líka koma þá meira á móti og jöfnunarsjóðurinn reyndar að gera það núna aðeins til þess að auðvelda þetta þannig ég maður vill svona virða vilja fólks í þessu en sveitarfélögin þurfa samt að verða stærri og öflugri annars þurfum við að finna einhver aðra leið til að leysa ýmis verkefni sem við þurfum að vinna saman. Þannig að þú ert kannski sammála þó að þeir eru kannski sammála Já, ég held að það sé ekki djúpur ágreiningur því miður bara til ykkur en nei, ég sagði bara nei vegna sem ég vil ekki, ég ætla ekki að standa að lögþvingun. Ég hef margfarið gegnum það í mínum huga og það ekki vænleg eða sanngjörn aðferð. Þannig að þess vegna segi ég nei, ég ætla ekki að í þeim skilningi að beita mér fyrir því að fækka sveitarfélögunum að ég vil í þvinga það fram. En að sjálfsögðu finnst mér rétt og skilt að styðja við bakið á sameiningu þegar að menn sjálfir telja hana hagstæða. Og þannig að það ekki mikill ágreiningur. Nei, nei en sameiningar sem að tekið sko best það sem hefur mestu vilji til staðar að fara sjálfsögðu. Við langar að spyrja ykkur aðeins út í kvótakerfi. Þið talið að það þurfa að breyta því grundvallar atriðum. Ég veit að það erfitt að svara svona knöppum tíma í hverju þá að félast en í hverju á þá að félast. Já, það fyrsta sem það náttúrulega algjörlega að taka skarið svona kannski langleiðina komið, það auðvitað þetta sé sameiginleg auðlind í eigu þjóðarinnar og það að festa það í stjórnarskrá. Og það þarf ekki, má ekki bara vera í orði, heldur þarf að líka endurspeglast í fyrirkomulaginu. Það grundvallar breyting, af því það ekki langt síðan rifrildið bara hreinlega stóðum það hvort þarna væri komin á einkaeignarréttur. Síðan teljum við auðvitað að það þurfa að auka byggðafestu í kerfinu og til þess þarf að vinda dálítið ofan á núrendi kerfi, ríkið kannski bara taka til sín eitthvað stærri hlut veiðiheimildana til þess að geta tryggt byggðunum, sérstaklega minni sjávarbyggðunum, viðunandi stöðuleika og þetta erum við nú byrjuð að gera í reynd í gegnum kvóta byggðastofnunar sem til nokkur ára í senn, festur í byggðalögunum. Þannig að við höfum verið talsmenn þess að gera svona tiltekna breytingar. Við komum nú á strandveiðum og viljum hlúa því að veiðin við ströndina og litlu byggðalögin og sjávarplássin eigi eitthvað opin aðgöngu miða að auðlindinni. Ég nú að koma að austan frá Djúpavogi og Breiðdalsvík og það sem þetta nú heldur betur til umræðu. Og núna það Þorlákshöfn og svo framvegis. Þannig við erum alltaf að glíma við þetta umrót sem verður þegar að kvótinn í framseljanlegu kerfi fer bara í burtu á einni nóttu og þetta höfum við aldrei verið sátt við og verðum ekki sátt við. Ég má bæta við í þessu sko hérna að þegar hérna var nefnd eins og strandveiðarnar sem hafa sem sé heppnast mjög vel. Svo þarf við að halda áfram að þróa þetta kerfi og bara bregðast við því sem menn er að læra og slíkt í því. Og hérna, ég vil nú líka sem sveitarstjórnarmaður sérstaklega nefna það að ein leið til þess að mínu áliti að ná sko ennþá betri sátt sko milli sveitarfélaga og bara landsvísu kannski verulega breytingar í sjávarútvegskerfinu og varðandi veiðileyfagjöldum og slíkt. Það að sveitarfélögin eða landshlutarnir eða allavega sjávarbyggðirnar fá einhverja hlutdeild í þessum tekjustofnum. Þá ertu komið líka með bandamenn í því og tryggt að þá séð þeir fjármunir einhver liti notaðir í uppbyggingu heima fyrir sko. Ég stundum hugsað það þegar ég er að hugsa svo pólitíka því þeir eru að tala svo mikið það að vera sammála, að vera samstig og svo framvegis og svo er talað þessa orðræðu að fólk sé þarf að breyta bara samskipta aðferðum í pólitík. Er það hægt? Er það möguleiki? Hvernig, þú Steingrímur, þú ert búin að vera svo lengi í þessu, þú sér hvernig þetta það er slegin upp einhver fyrirsögn og það er smelt á þær og svo spurt hvert voru kosningamálið og allt þetta. Er eitthvað möguleiki fyrir okkur sem þjóð að breyta orðræðu? Já, við getum náttúrulega látið liggja betur á okkur heldur en hefur gert kannski undanfarin ár og skiljanlega voru margir reiðir og bitrir eftir hrunu og við erum enn að vinna okkur svona út úr því. Ég hef stundum sagt að okkur gangi betur að vinna okkur út úr þessu efnahagslega heldur en kannski félagslega og pólitískt. Þannig að umræðan mun nú léttast eftir því sem ástandið að batna hjá okkur. Síðan eru þetta ný tækni og nýir hlutir og miklu hraðari samskipti sem að hafa sín áhrif á þetta. Og svo meðan náttúrulega ekki gleyma því að það ekki nýtt að sé talað ítlum stjórnmálamenn eða það gangi á ýmsu. Ég var nú einmitt að hitta mann hér í morgun sem sagði að þetta væri allt orðið ómögulegt núna og engir almennilegi stjórnmálamenn og það hefði nú verið munur þegar Lúðvík Jósefsson og svona kappar voru þarna. Og þá sagði ég nú við manninn, já ég þekkti nú Lúðvík og hafa nú líka stundum talað illum hann og hafa sagt að hann væri alltaf að ljúga þegar hann tækjóðan gleraugun og svona. Að þetta nú ekki alveg nýtt sko. Nei. En jú, ég myndi gjarna vilja sjá það að umræðin yrði skemmtilegri uppbyggilegri en hún var á köflum þegar hún var verst.
eftir hrunið og jafnvel núna. Ég held líka sko þarna bara með þessu nýju miðlum og hvað eru svo auðvelt að láta hluti strax frá sér. Mm-hmm. Bara á netinu og slíkt að áður en þú hugsar og allavega aðstæða sjá satt líka. Bara eins og Trump gerir og nætuna. Já, já, og þá ertu búin að missa þetta út og þetta bara farið og verður þarna sko. Já. Og þannig að fólk það líka aðeins að átta sig á þessu. En auðvitað er þetta líka auðvildar umræðu og slíkt að hérna hafa alltaf þessa nýju miðla. Sko. Virkjar marga. Já, já. Af því á endanum þegar maður talar við alla fulltrúana, þá eru þið nú ekki það á sómala, sko. Nei, ekki þar hólmenni komið. Nei. Heyrðu, mér langaði að koma að þessa skipulagsmálunum og sveitarfélunum. Nú sagði þú, Steingrímur, að þú vildir að sveitarfélun höfðu óskorað vald í skipulagsmálunum. Bjarni, þú varst svona aðeins óvissar, sagði bæði já og nei. Hvernig horfir þetta við þér? Já, ég tel sko að svona almennt skipulagsvaldið innan lögsögnar umdæma sveitarfélaga eigi að vera hjá þeim. Mm-hmm. Það er bara hlutverk nærs samfélagsins að glíma við það. Ég að sjálfsög ekki að tala gegn svæðiskipulagi miðhálendinsins eða landskipulagi að því tagi. En ég finnst að nærs samfélagi og sveitarfélögin eru þó einingin til þess, það eigi að takast á við þau verkefni að ákveða hvernig skipulegjum við byggð og landnýtingu innan okkar umdæmis. Að sjálfsög á grundvelli laga og regna sem við setjum sameiginlega. Það er það sem ég á við, að ég tel að þetta vald eigi að vera hjá sveitarfélögunum og með vera að hugsa sér mjög vel áður en þeir grípa inn í það. Já. Ég er sammála þessu og hefur þú bara barist fyrir því á mínum vettvangi líka og að hérna sveitarstjórnar. En það eru ákveðna atriði sem að svona, stoppa með þessa með þetta því að ég lít til dæmis á flugvöllinn í Vatnsmýrinni og hérna Neyðarbrautin og þetta eru tilgerðir almannahagsmunir. Eins og fyrir okkur á landsbyggðinni sem búið að vera að skera niður og flytja í burtu þjónustu og þarf að sækja hana meira. Að mér finnst þetta ekki vera ekki mál Reykvíkinga einna og eins og svo sumt svona stór náttúruverndarmál og náttúruperlar sem eru ekki tekið aftur ef eitthvað er færið í. Mm-hmm. En öðru leiti er sko, svona heldin litið er best að hafa til sveitarfélaga og sveitarfélagi vilja hafa það þannig. En til dæmis það sem var gert með lagasetningu hérna fyrir, hvað eru tveimur árum síðan þegar skipar að svolítið að tekja frá sveitarfélaganum og fært nánast til Landsnets, varðandi mm-hmm. línulagnir. Já. Og sveitarfélagin eiga þá erfið með að gera kröfu á línu sem lagðar í jörð og annars sitt. Mm-hmm. Og nema þá nánast að fara að taka þátt í kostnaði eða eitthvað. Þannig að svoleiðis kann ég ekki að meta. Þá ertu að tala blöndulínu 2. Ég er að tala blöndulínu, já, ég er að tala þetta. Og ég bara, þetta er bara dæmi um ákvarðinu, sko, svona. Þetta er dæmi um eitthvað sem að vera allan að klára. Ég meina, þá erum einhverjum hættir, já. Heimamenn eru nú eins og íbúarnir, þau búa á þessu svæði. Og það þarf ansi sterk rök til þess að það eigi ekki vera þeir sem fá að taka þessar ákvarðanir sitt umhverfi. En það eru þeir vilt betri ákvarðanir þá upplýst að heima fólki, myndi maður ætla þetta. Heimilið meira en akkurat staður sem að maður er staddur á. Já, akkurat. En eigum við ekki að taka lokaspurninguna? Lokaspurningin, jú, hún er alltaf spennandi. Eru þið ekki spenntir? Jó. Þú er aldrei að fengið þess áður, Steingrímur, ég lofa. Þú svona hugsar aðeins út fyrir flokksnýðunar og þið báðir. Hvað er það sem ætti að fá fólk til að kjósa ykkur persónulega ef ég myndi ykkur að þið séu því svona hálfgerðu atvinnuviðtali í nokkra sekundur? Er það að spurðum okkur sem einstaklinga eða okkur sem fólk? Því að við sumir að velja að kjósa fólk en ekki endilega flokk. Byrja þú þá, ok, ég hugsa með það. Já, ég er náttúrulega, ég er búin að starfa lengi í þessu. Ég byrjaði því, ég var á fyrsta landsfundi, ég var ekki, þó ég sé ungur enn. Og búin að vera lengi í kringum þetta og síðan fór snemminn í sveitarstjórnarmálin og verið að bara vinna aðlúð að málefnum sérstaklega landsbyggðarinnar. Og fólk sem er sér til mín í því, það þekkir mín störf og veit að ég er málafylgjumaður og svona einlægur í því sem ég tek mig fyrir að hérna að berjast fyrir landsbyggðina og ég sem sagt treysti því að fólk horfi til þess og bæði hafi setið minna verka og hafi trúið að ég get virkilega gert gagn. Steingrímur? Já, ég get lagt heilmikla reynslu á borðið, því ég verður ekki á móti mælt. Ég tel mig þekkja viðfangsefnið vel, stjórnmálin sem slík, líka kjördæmið. Ég er eiginlega gjörkunnugur þessu kjördæmi eftir 30 ára veru og plús á þingi og ég hef unnið mikið á Austfjörðunum líka núna eftir að kjördæmið sameinaðist. Þannig að ég tel mig hafa góðan grunn til að standa á þannig. Ég get sagt eins og Bjarni að fólk þekki svo sem ágætlega mín verk og hvað ég hef staðið fyrir í pólitík og ég hef reynslu og tekist á vel að flest sem stjórnmálin bjóða upp á, verið í öllum hlutverkum nánast, ýmist í stjórn og stjórnarandstöðu, þannig að ég mæti með talsverða reynslu að borðinu og þarf ekki að læra stafrófið allan hana þegar að því kemur að takast á við næsta kjörtumbil. Einmitt, frábært. Gaman að fá okkur. Takk hérlega fyrir þetta.
Og þá verður þátturinn ekki lengri á okkur í kvöld. Við höfum talað við fyrstu sex framboðin sem að bjóða fram í norðaustur og norðvestur kjördæmi. Og næsta föstudag þá eru það hin sem eftir eru, sem að mæta með þér og honum Karli. Einmitt. Og síðasti þátturinn fyrir síðan kostningar verður svona smá. Já, þá erum við nú léttu nótunum. Aðeins léttu nótunum, já. Fyrum að spá og spegla það í spilin og höfum svolítið gaman að þessu. En bara við þökkum kærlega fyrir okkur í dag. Góð stundir. Bless.